Helo bawb! Mae hi'n amser Pasg. Felly, mae hynna'n meddwl aros lan yn hwyr, bita oer Pasg, a just in general, joio mas draw. Felly, heddi, o'n i'n meddwl sydd yn syniad dda i fi mynd nôl i'r hen ddyddiau a creu Het Pasg. Sydd yn helpu os ni'n cael y label off yn gyntaf. Silly. Felly, dwi wedi prynu bach o bits and bobs. Mae gennau'r piggies bach yma, a'r cwningod yma. Oh, cute! A chickies bach, a'r funky glasses yma. A mae dy fi goliadau fyd. So yn gyntaf, mae dy fi papur eitha trwchus mynd in. Felly o'n i'n meddwl peintio hwn, torri fe allan fel oer Pasg, a roi e ar ben mynd in fel o nyth bach. Felly, ymlaen â ni efo'r peintio. Fi'n mynd i wneud dreipiau, so un coch. Mae'n hynod o therapeutic peintio fi'n meddwl. Dreips bach fel la. A fi'n mynd i ddefnyddio glas. O, dyna neis. Felly dyma'r papur efo'r glas a coch arno fe. A nawr, dwi jyst mynd i gadael hwn i un ochr i gadael fe sychu. Ac yna, fi'n mynd i roi y goliadau ymlaen. Bydd hwn yn exciting. O fi byth yn ysgol fi ennill wobr am yr het gorau. Felly, ddim yn really siŵr sut fi'n mynd i wneud hwn. Fi'n meddwl, os na i cael y siswrn, mae yna tyllau bach yn yr het, ond mae yna rhyw fath o fel netting dros fe. Felly, fi'n meddwl fi'n mynd i torri fe a wneud gap i'r goliadau mynd trwy. A edrych fel hwnna. Nawr, bydd na digon o le i'r goliadau mynd trwy. Oh, clyfar! Oh my gosh, mae'r siswrn yma yn sbwriad. Rian am het yma. Snip, snip. Okay, right, fi wedi torri y tyllau mewn fan hyn. A nawr, fi jyst mynd i bwydo'r gwifren trwy'r het. Joio! Wey! So, mae'n edrych yn fert ar y top, ond chi'n mynd o dan a mae'n edrych fel rhyw cyfrifiadur yn mynd ymlaen. Jyst mynd i gadael hwnna am nawr ac ar ddirno'r top. Mynd yn edrych yn cool. Fi wedi creu tyllau fan hyn a mae rhain jyst yn mynd trwy fel la. Aha! Fi'n licio hwnna. Yay! Bit na yn barod. Nawr, mae hwn wedi sychu. Gyda pen, dwi jyst mynd i wneud siap oer Pasg. Jyst wneud llinell bach fel la. Torri rownd gyda siswrn. Hwna ddim yn rhy ffôl, sa'n meddwl. Bach yn fler efo'r llinellau. Maen nhw wedi smydio tyma bach. Ond pwy a oer? Pwy sy'n becso de? Ddim fi. Dydi peniau yma, maen nhw fel peniau sialc ma. A dwi just mynd i wneud doodles arno fe. Yay! Okay, so mae hyn yn barod a fi wedi jaldo fe lan tyma bach. Nawr dwi angen creu base iddo fe. A wedyn, dwi'n mynd i creu tyllau eto. Mae'r siswrn o dan a just yn creu tyllau bach trwy'r het. Ac efo'r tyllau fi wedi creu ar ben y het, i roi darn o string trwy'r twll. Mae hi'n deud wrth stryglo. Ta-da! Roi yr oer ar ben y het, a wedyn bwydo fe trwy'r twll arall. Mae'n fidli! Ac mae'r oer fel yna efo'r string dros fe, a os fi'n flipo hwn drosodd, mae'n edrych fel llawdriniaeth man. Glymu y cordyn efo'n gilydd. Cool, mae'n sefyll. Mae hynna yn edrych yn cool. Dwi'n mynd i roi y chickies bach ar yr ochr. Jyst mynd i ddefnyddio bach o glud a'r gwaelod o rein. Dwi'n siŵr os mae'r het yma actually mynd i sefyll fyny, os mae ddim mynd i ffito, ond gewn ni weld. Piggy bach. Fi'n meddwl fi wedi gorffen. Cool, so nawr mae'n amser i mi just gadael hwnna'n bach. Na i mynd i o batteries ar gyfer y goliad.
Oh my gosh, a dyna ni, yr het. Fi'n lyfo fe. Nawr yw'r foment rili cyffrous. Goliadau ymlaen. Dwi yn lyfio fo. Fi'n meddwl mae'n amser cael bwgi bach I ddathlu. Felly, diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo yma. Please gadewch I fi wybod yn y sylwadau isod be ydych chi'n meddwl o fy het pasg. Ti'n meddwl sut ti'n gallu gwneud yn well? Probably ddim. Cofiwch I hoffi'r fideo yma a danysgrifio I sianel PopT. A na I weld chi o cyn bo hir. Hwyl a Pasg hapus!